Vinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na dua tiko kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mr Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa soli ki na Minisitiri ni Veika Vakailavo e rua na macawa me solia lesu ki na Public Accounts Committee na itukutuku ni veika vakailavo me baleta na kedra isau na minisita ena yabaki 2010 kei na 2012. Na veiminisitiri era namaki tiko me ra solia tale ga na nodra itukutuku vakailavo ena macawa oqo. Oya na Minisitiri ni Bula, Minisitiri ni Marama, Gone kei na Bula Raraba. E a vakayacori edaidai e Suva na bose ni komiti oqo. Era dabe vata edaidai na dau ni vakadidike ena noda vanua kei na so na itokani mai vanua tani ena nodra veitalanoataka na bula vakailavo. Oqo era wili kina na dau ni fika, bula ni bisinisi kei na kena dikevi na tubu ka sotava tiko na noda vanua ena gauna oqo. Era veitalanoataka tale ga na veimaliwai vakacakacaka ena noda vanua kei na kena mai vanua tani. Eratou na liutaka tiko na Univesiti ni Ceva ni Pasifika na soqo oqo ena mataka. E vakaraitaka o Voreqe Bainimarama na iliuliu ni noda matanitu na veika e rawa ni vukea na tubu ni bula vakailavo, oya na idusidusi kei na yavu ni cakacaka ena cau kina na tubu ni bula vakailavo. A vosa tiko o Bainimarama ena soqo ratou vakarautaka na matabose ni dau ni bisinisi mai Hong Kong ena bogi. E tiko mai Hong Kong ena gauna oqo o Bainimarama ni bera ni na laki veisiko tale ki China, ka na gole sara ki Beijing. Ki na qito, ena sega ni lewena na timi ni Vodafone Flying Fijians o Akapusi Qera ena vuku ni sotasota ni Pacific Nations Cup kei Toga ena macawa oqo. Oqo e salamuria tiko ga e dua na mavoa ka tarai koya ena gauna ni nodratou a sota kei na Maori All Blacks ena macawa sa oti. O Viti ena calidi tiko kei Toga ena 3 na kaloko ena yakavi ni Vakarauwai ena ANZ Stadium e Suva. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone, ena dua tale na noda gauna ni wawa ikatalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa ikatalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.